Bhí teaghlach an agus bhí dul mhór acu a bheith siúl le chéile sa pharc. Le 7 go léanús bhí an mhadadh céanna sa pharc, Doberman. Ag deir na siúla dear an lá éirithe seo, rinn an mhadadh iireach dul leas a char. A yadí an féidir na cinneol. Little holy yadí an féidir lid. Galam de tuairimid éiridá, tuairimid Maxa. Well, bheith Max an na wada má faide. Díana mu dé. Ar an drochar, coppla lena dhéisin, bhfuil teangas mhistéireach an dóna le. Bhí thuca le daoine dul a gobbar nó dul ar scoil. Bhí orthu fannach sa bhaile aird is a thuca lá. Anis, bhí Max tharbheith cliste ach bhí sé dúdóite. Níor tugadh ag an pharc ag go fiú. Bhí sin Jackar. Maidí nó bhain agus é deanna iarmheile dá hin sa chistín. Smuintí sé. Códaí plán bheith agam leis an dóna carrás mar bheith. Go topan bhí tuairmean mó midseach agus dachaí Max ina thar-laoch. Ach ar an drochar, bheall an tuairmean frón hoite all war. Sinad tinnas mhistéireach, céim mé rud ag an dhéanú. Rith Max a ad leis an airchtúir srónach. Go toban le an trón trí iontach mór. Hannig smog amach agus landal sé naca leis. Lem sé an bhealach an am, ach war an stuff gran na plán-daobh an. Rith Max is seacha bollar in na tróna le honsaí a dhéanú. Bhí dath deargar agus bhí cuidhúir smogar an na taobhanna. Thóg Max a chos agus scill sé a bhuain land an iarmheile. Díreach is deach sa thrón. Thosaí fuaim na sránacha a teach as an thrón all war agus an machamach chu gasta agus a thuú leis. Crap an thrón gur ina sí as bhar. Stan Max arthaí agus a arba le crothaí. De réir chéile hánig an síl normal dar arás. Bhí Max iontach sásta leis sin. Rinneú cealairí faoi ar gach cainneal nuachta gur be an sár-laoch mhadadh a chur dear leis an tsraith mhistéireach.